Пачатку пасяўной кампаніі праваахоўнікамі вобласці ўжо выкрыта 6 фактаў злачынства ў сферы прамысловага комплексу, 4 крадзяжы. Больш за ўсё спакушаюцца на дызельнае паліва. Ужо затрымана больш за 3 тоны. Это использование окрашенного топлива, вот, это нарушение трудовой дисциплины, то есть нахождение на рабочих местах, состояние опьянения, вот, ну и ряд других правонарушений, которые ежедневно выявляются сотрудниками органов внутренних дел. К примеру, за последнюю неделю только в сельхозпредприятии области выявлено более 15 фактов мелких хищений и фактов обращения нефтяного топлива с нарушением установленного порядка, то есть окрашенного дизельного топлива. Штодзённыя рэйды міліцыя праводзіць разам з супрацоўнікамі аховы сельгаспрадпрыемстваў. І такая работа прыносіць свае вынікі. Совместное мероприятие по пресечению попыток или фактов хищения товарно-материальных ценностей – это взаимодействие с сотрудниками органов внутренних дел. Вот. Ну, и постоянно совершенствовать, исходя из возможностей предприятия, выбор объектов, которые имеют наиболее важное значение, и постепенно укрепление их в инженерном плане, совершенствование системы видеонаблюдения, опять же говорю, исходя из финансовых возможностей. Благодаря взаимодействию и пониманию руководителя предприятия, непосредственно западного директора, а также заместителей, значит, сложилась такая практика, что на сегодняшний день мы факты какие-то, значит, мелкого хищения и хищения продукции предприятия не скрываем. Был, значит, остановлен трактор на проходной, в ходе досмотра которого непосредственно сотрудникам предприятия был выявлен факт попытки вывоза 20 литров дизельного топлива. Значит, на место происшествия непосредственно сообщили мне, выезжал туда, выехал непосредственно сразу я туда, на это место правонарушения. Данный факт был, значит, задокументирован. В настоящее время материалы административного дела по данному факту происшествия переданы в суд. Спрабуюць выкрасці не толькі паліва. Днямі была затрымана група злодзеяў з буйной партыяй мяса, агульная вага якой склала больш за 120 кілаграмаў. Для этого предприятия вот этот факт – это крупное задержание. Значит, не один день, не одну ночь мы как бы эту информацию обрабатывали, доводили до конца. И вот 26 числа ночью, около 3 ночи, мы все-таки смогли реализовать эту информацию и непосредственно задержали 4 работников предприятия западной, которые, значит, ночью по предварительному сговору группы лиц совершили хищение 122 килограмм мяса. Каб спыніць і прадухіліць факты крадзяжоў маёмасці з гаспадарчых прадпрыемстваў, у гэтым сезоне супрацоўнікі міліцыі пачалі актыўна выкарыстоўваць і такую форму, як адміністрацыйнае затрыманне дробных злодзеяў. Лица, совершающие мелкое хищение, задерживаются в административном порядке на срок до 72 часов, до рассмотрения в суде. Вообще санкция статьи 10.5 КоАП Республики Беларусь предусматривает административное задержание. Вот в этой связи органы внутренних дел полномочены применять административное задержание, что мы, по сути дела, и делаем. Такі ўзмоцнены варыянт нясення службы супрацоўнікамі міліцыі будзе працягвацца і далей. Юрый Печур, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».